Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Радон уӕрӕсейаг политиктӕ балӕудысты Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуын кӕй хъавы, уыцы фӕндоны фарс. Цхинвалы фыццаг хатт уагъд ӕрцыд къухы ӕнгуылдзты хирургты дыууын ӕхсӕзӕм дунеон конференци. Цхинвалы райдыдта республикон турнир бильярдӕй. Хъырымы сенатор Ольга Кавитиди куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны иуцӕдисон бӕстӕйы сконды баиу кӕнын дзуапп дӕтты дыууӕ паддзахады национ закъонадӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон барады принциптӕн. Референдум ауадзыны фарс балӕудысты ӕндӕр политиктӕ дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ Хуссар Ирыстоны бацыд у ирон адӕмы рагон бӕллиц, уымӕй уӕлдай ма республикӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны иунӕг фӕрӕз у Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фарсты фӕдыл ӕввахсдӕр рӕстӕджы референдум ауадзын. Уый фӕдыл фехъусын кодта президент Бибылты Анатоли ӕвзӕрстыты агъоммӕ дебатты рӕстӕджы. Единственный путь глобальной безопасности для Республики Южная Осетия – это вхождение в состав Российской Федерации. Связывать эту стратегическую, жизненно важное значение, которое имеет этот референдум, вхождение в состав Российской Федерации, это, конечно, не просто некрасиво, это неправильно. Еще с 2004 года я борюсь за идею вхождения в состав Российской Федерации. И этими словами, которые нам говорят, мы не дадим, чтобы референдум не состоялся. Он состоится, и мы будем в составе Российской Федерации. Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл Хуссар Ирыстоны адӕмы фӕндоны фӕдыл сӕ хъуыдытӕ зӕгъынц уӕрӕсейаг бӕрнон кусджытӕ дӕр. Афтӕ Хъырымӕй депутат Уӕрӕсейы Федерацийы Советы Конституцион закъонад ӕмӕ паддзахадон арӕзтады фӕдыл комитеты уӕнг Ольга Кавитиди загъта йӕ хъуыды, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны баиу кӕнын дзуапп дӕтты дыууӕ республикӕйы национ закъонадӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон барады принциптӕн. Ӕмцӕдисон паддзахад Уӕрӕсейы Федерацийы сконды дихгонд ирон адӕм ӕрбаиу кӕныны фӕдыл Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли куырдиат дзуапп дӕтты дыууӕ республикӕйы национ закъонадон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон барады принциптӕн. Ахӕм фӕндон раразмӕ кӕныны фӕстӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Конституцимӕ гӕсгӕ, афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы сконды райсыны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сконды ног субъект саразыны уагӕвӕрды фӕдыл Федералон конституцион закъоны ӕхсӕзӕм статьяйы фыццӕгӕм пунктмӕ гӕсгӕ ахӕм фӕндоны фӕдыл фехъусын кӕны Федералон ӕмбырды Федерацийы Советӕн, Паддзахадон Думӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауадӕн, куы бахъӕуы, уӕд семӕ ауадзы ӕмбӕлон консультацитӕ дӕр. Референдум ауадзыны фӕдыл йӕ хъуыды загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Советы хъахъхъӕнынады фӕдыл комитеты сӕрдар Виктор Бондарев дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсе алы хатт дӕр цӕттӕ у баххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдонмӕ ӕххуысы къух фӕдарынмӕ. Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл Хуссар Ирыстоны фӕндон дзурӕг у нӕ бӕстӕйы репутацийы фӕдыл, куыд сӕрибархӕссӕг, фидауынгӕнӕг ӕмӕ сабыр цӕрджыты ӕдасдзинады гарант, афтӕ. Фӕскавказ у тынг проблемон регион. Ӕнӕхӕларадон экспансивон Гуырдзыстон, кӕцыйӕн йӕхицӕн йӕ бон нӕу йӕ мидӕггагон политикон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнын, тырны, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны бакӕна йӕ дӕлбар. 2008 азы Хуссар Ирыстоны сабыр цӕрджыты хӕстон архайдты фӕстиуӕгӕн йӕ дӕлбар бакӕныны фӕдыл Гуырдзыстоны архайд састы бынаты баззад. Уыцы рӕстӕджы та Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн ӕхсызгон у, ӕппынфӕстаг сӕ бӕллиц кӕй ӕххӕст кӕны, уый. Нӕ цард дзӕбӕхдӕр уыдзӕн ӕмӕ фидарӕй-фидардӕр уыдзыстӕм. Уӕлахизӕн нӕ Ирыстон. Махӕн Уӕрӕсе куы радайта, Южная Осетия с Россией – это общие силы. Та цивилизация, которая существует хотя бы во Владикавказе, такую же я бы здесь приветствовал. Республикӕ арӕзт ӕрцыд хъӕппӕрисон къорд Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзыны нысанӕн. Уыдонӕн сӕ зӕрды ис республикӕйы Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бахатын, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы адӕм зӕгъой сӕ хъуыды. Биазырты Стелла, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд къухы ӕнгуылдзты хирургты дунеон конференци. Уым хайад райстой 70 раззагондӕр специалисттӕй фылдӕр. Йӕ раныхасы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ нӕ республикӕйы уагъд цӕудзысты дарддӕр дӕр. Цхинвалы Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл уагъд ӕрцыд къухты ӕнгуылдзты хирургты ӕхсӕнадӕмон конференци, кӕцыйы хайад райстой Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ ӕввахс фӕсарӕнты бӕстӕты централон медицинон организациты раззагон специалисттӕ ӕмӕ сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕ, ӕдӕппӕтӕй 70 специалистӕй фылдӕр. Конференци байгом кӕныны бар лӕвӕрд ӕрцыд кадджын уазӕг Абхазы Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Эдуард Бутбайӕн. Я думаю, что наша конференция пройдет в плодотворном ключе. Всем желаю успехов в этом добром, хорошем деле. Конференцийы фыццаг раныхас кодта Андрей Аристов. Уый ӕрдзырдта ӕнгуылдзты ортопластикон хирургияйы фӕдыл. Ӕдӕппӕтӕй бавдыст ӕрцыд 15 доклады, кӕцытӕ уыдысты къухты ӕнгуылдзты проблемӕты фӕдыл. Действительно хочется сказать что-то такое, знаете, вот алаверды как бы грандиозное. И поэтому, ну, в первую очередь, разрешите поблагодарить за возможность быть здесь, на этой прекрасной, сильной, древней земле. Спасибо вам огромное за гостеприимство. Конференцийы рӕстӕджы къухты ӕнгуылдзты клубы риуылдарӕн нысанӕй хорзӕхджын ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан. Вот такой значок. Здесь три руки в золотом обрамлении. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн конференцийы хайад кӕй райстой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзысты ноджыдӕр. Конференция проведена по моему приглашению. Впервые в Республике Южная Осетия в таком количестве приехали доктора, ведущие специалисты по данной патологии из Новосибирска, Санкт-Петербурга, из Москвы, из Ростова, из Волгограда, из Астрахани, из Дагестана, из Абхазии. Около 50 человек на данный момент находится здесь. Уазджытӕ банысан кодтой ирон адӕмы уазӕгуарзондзинад ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой конференцимӕ сӕ кӕй фӕхуыдтой, уый тыххӕй. Южная Осетия, как и любой другой наш российский регион, я надеюсь, принимает нас точно так же, с такой же теплотой, как мы обычно везде бываем. Безумно впечатлен, безумно впечатлен, потому что уже у въезда начинается такое красивое ущелье, и горы, и снег. Думал, будет холодно, но здесь у вас безумно приятно, очень спокойно, в том плане, что душевное спокойствие какое-то, когда здесь находишься. Безумно приятный народ, все с тобой общаются, здороваются, как будто я приехал в свой родной какой-то, ну, район родной. Прекрасная организация, специалисты высшего класса, которые приехали из Российской Федерации, также есть гости из Республики Абхазия, находящиеся здесь врачи нашего госпиталя находятся. Хотел бы поблагодарить за прекрасную организацию процесса вообще и самой конференции, и самой организацию встреч. Нам очень приятно, что мы здесь. Спасибо большое. Я надеюсь, мы еще приедем. Конференцийы хайад райстой Республикон бирӕпрофилон медицинон центры дохтыртӕ дӕр. Дохтыр-травматолог, ортопед Козаты Дмитрий ацӕугӕ азы хайад райста къухты ӕнгуылдзты дыууын фӕндзӕм ӕхсӕнадӕмон конференцийы ӕмӕ уӕд йӕ хайадисджыты фӕхуыдта Хуссар Ирыстонмӕ. Высокий уровень докладчиков, естественно, докладчики с большим опытом, со знанием дела. То, что касается непосредственно кистевой хирургии, все очень на высоком уровне. Я очень доволен. Ӕнгуылдзты клубы сӕрдар йӕ бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу Дмитрий Наконечный банысан кодта, зӕгъгӕ, къухты ӕнгуылдзты хирургтӕ ноджыдӕр ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстонмӕ. Биазырты Стелла, Цоциты Марианна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Медицинон зонӕдты кандидат Андрей Жигало йӕ командӕимӕ Цхинвалы райста 100-йӕ фылдӕр рынчыны. Арӕзт ӕрцыд фӕндзай операцийӕ фылдӕр. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ радон репортажы. Стӕм генетикон низы фӕстиуӕгӕн цы ӕнгуылдзтӕ нӕ тасынц, уыдон ныр срастгӕнӕн ис цалдӕр минутмӕ ӕмӕ ӕнӕ наркозӕй. Андрей Жигало йӕ командӕимӕ къухты ӕнгуылдзты хирургтимӕ иу боны мидӕг райста 100-йӕ фылдӕр рынчыны. Уыдонӕй фӕндзайӕ фылдӕрӕн операцитӕ арӕзт ӕрцыд ӕнӕаргъӕй. Микроинвазивон методикӕйы нырыккон ӕмӕ авторон технологимӕ гӕсгӕ. Пациенты довольны, они ушли домой. Наблюдения стационарного никакого не нужно. Пациенты сами снимут повязку, им даны полностью рекомендации, и они будут разрабатывать руки. То есть это задача максимально сократить пребывание в стационаре и сократить непосредственно контакт врач-пациент. То есть пациент уходит уже полностью с выполненной, с решенной проблемой, и непосредственно по нашим записям он разрабатывает. Афтӕ хуыйнӕг контрактура Дюпютренӕй дарддӕр ма рынчынтӕ хъаст кодтой сӕ къухтӕ ӕмӕ къӕхтӕ кӕй ӕндзыг кӕнынц, уымӕй. Нарыкъаты Зӕлинӕ ахӕм проблемӕимӕ цӕры 15 азы. Ныр йӕ проблемӕ аскъуыддзаг ӕрцыд дохтыры иу химӕрайсты рӕстӕджы. Я буду давить, вы сопротивляетесь. Потом в какой-то момент я чуть-чуть пощекочу и снова резко начну давить. Укол. Арӕзт ма рцыд фараст вазыгджын операци дӕр. Уыдонӕй сӕ иу аст мӕйдзыд сывӕллонӕн операци скӕнын, кӕцыйӕн йе нгуылдзтӕ уыдысты ӕндӕгъд. Ахӕм операци Хуссар Ирыстоны арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Ахӕм операцитӕ фылдӕр хатт уагъд фӕцӕуынц дыууӕ азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. В данной ситуации мы взяли ребенка пораньше, в возрасте 8 месяцев, потому что здесь более редкий вариант, когда синдактилия, то есть сращение двух крайних пальцев, большого и указательного. При этом, ну, мы видим, что пальцы у нас разной длины, и когда ребенок растет и развивается, то большой палец он растет медленнее, чем остальные. Из-за этого получается, что когда есть синдактилия крайних пальцев, то происходит их деформация и изгиб указательного пальца в сторону большого. Поэтому такие операции мы делаем раньше. Нырма уал арӕзт ӕрцыд операцийӕн йӕ фыццаг этап, ахицӕн уал кодтой стыр ӕмӕ амонӕн ӕнгуылдзтӕ. Уый фӕстӕ ма хъӕуы ноджыдӕр цалдӕр операцийы скӕнын, фӕлӕ уыдон уагъд ӕрцӕудзысты Санкт-Петербурджы. Операци уагъд ӕрцыд хъыгдард ӕрхджытӕ баивыны фӕдыл дӕр, афтӕ ма рынчынӕн йӕ бон ӕвналын кӕмӕй нӕ уыд, ахӕм къухыл дӕр. Пациенты, которые получили травму центральной нервной системы, в данной ситуации шейного отдела позвоночника с перерывом спинного мозга, у них довольно серьезная возникает проблема с рукой, потому что есть паралич. При этом эти проблемы, они уже не восстановимы, к сожалению, при операциях на самой нервной системе. И как выход, чтобы вернуть пациенту хоть какую-то возможность пользоваться рукой и быть более самостоятельным в жизни, то есть брать простейшие предметы, там, зубную щетку, ложку, вилку, стакан, выполняются так называемые транспозиции сухожилий, и возвращается таким образом возможность захвата этой рукой, основные захваты. Хуссар Ирыстоны Андрей Жигалойӕн ис стыр бузныг дзы, чи у ахӕм цалдӕргай, дӕсгай адӕймӕгтӕ. Можете посмотреть, видите? Ваша? Да? Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады ӕххуысы фӕрцы Андрей Жигало ацы хатт Хуссар Ирыстонмӕ иунӕгӕй не рцыд, фӕлӕ йӕ командӕимӕ. Бынаты йемӕ операциты арӕзтой дохтыр-травматолог-ортопед, къухты ӕнгуылдзты хирург, пластикон хирург Николай Карпинский ӕмӕ Вредены номыл институты травматологийы хайады сӕргълӕууӕг Павловы номыл Санкт-Петербурджы фыццӕгӕм медицинон институты травматологийы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Дмитрий Наконечный. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Сосланы сӕрмагондӕй бадзырды фӕрцы къухты ӕнгуылдзты хирургты командӕ Хуссар Ирыстонмӕ цӕудзысты аз дыууӕ хатты ӕмӕ операцитӕ араздзысты ӕнӕаргъӕй. Бязырты Стелла, Цоциты Марианна, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Сӕ тӕмӕны сты Знауыры районы къорд хъӕуы уынгты рухсытӕ саразыны куыстытӕ. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы ацы проблемӕйы фӕдыл тыхстысты бынӕттон цӕрджытӕ. Арӕх-иу ӕхсӕвыгӕтты ӕддӕмӕ рахизын дӕр нӕ фӕуӕндыдысты. Хъӕуы цӕрджытӕн хорз уавӕртӕ саразыны нысанӕн арӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ скъуыддзаг цӕуы нуазыны доны проблемӕ дӕр, афтӕ ма уынгты лӕвӕрд цӕуынц плафонтӕ дӕр. Уӕлдай тынгдӕр цӕрджытӕ фӕтыхсынц талынджы, уымӕн ӕмӕ уынгты тӕссаг у хъӕддаг сырдтӕй, бирӕгътӕй ӕмӕ хӕдмӕлхортӕй. В общей сложности было установлено на территории Карнийской сельской администрации всего 25 новых плафонов и заменены лампочки в количестве 7 штук. Установка дополнительного освещения во многом облегчает жизнь на селе, так как в вечернее темное время суток бывает опасно выходить на улицу, бродят дикие звери, опасно выпускать детей на улицу. Установка дополнительного освещения во многом облегчает жизнь на селе. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕн ныридӕгӕн бантыст Знауыры поселочы, афтӕ ма Балтайы, Зиулеты ӕмӕ Хъорнисы хъӕуон администрацитӕм цы хъӕутӕ хауы, уым рухсытӕ саразын. Кӕм ма хъуыд, уым та раивтой зӕронд плафонты дӕр. Сегодня мы можем наблюдать эту работу в селе Худабул, где были установлены несколько новых плафонов. Ранее была такая же работа осуществлена в других селах сельской администрации. Это в селе Бекмар, в селе Алигуат, в селе Чеймаз Наурского района, в селе Цорбис. Уӕнгтыл рухсытӕ сӕвӕрын бирӕбӕрцӕй фенцондӕр кӕндзӕн цӕрджыты цард. Сӕвӕрын хъӕуы 150 плафоны. Ныры онг уал кусджытӕн бантыст уыдонӕй 100-йы бӕрц сӕвӕрын. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы уагъд цӕуы турнир бильярдӕй. Сӕйраг призтыл тох кӕнынц 66 адӕймаджы. Ерыстӕ байгом кӕныны церемонийы хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Бибылты Анатоли хайад райста бильярдӕй турнир байгом кӕныны мадзалы, кӕцы уагъд ӕрцыд дыццӕджы Цхинвалы. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, спорты ацы хуызӕй ӕрвылаз дӕр турнир ауадзынӕн ис стыр нысаниуӕг. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны бильярдӕн ис фидӕн ӕмӕ спорты ацы хуыз чи уарзы, уыдонӕй банымӕг кӕнын нӕ бауадздзысты. Я бы все-таки отнес бильярд к такой интеллектуальной игре. Почему? Потому что сам люблю играть в бильярд. Конечно, не могу сравнить свой уровень с теми профессионалами, которые здесь собрались, но все-таки любить играть, это, я думаю, что для простого человека не обязательно быть профессионалом. Я думаю, что фактически ежегодный турнир, который проводится, да, по разным, скажем так, по разной помощи разных людей, но то, что ежегодно проводится чемпионат Южной Осетии по бильярду, я думаю, что это очень важно. Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта турниры организатортӕ ӕмӕ хайадисджытӕн ӕмӕ ма цы загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг дӕр хайад райста турниры, ныппырх кодта шарты фыццаг пирамидӕ. Хуссар Ирыстоны бильярды федерацийы президент Хъотайты Шота журналисттӕн куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ турнир хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид 2020 азы марты мӕйы. Уӕдӕй ӕрӕмных кодтой Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд бафыссыныл 5 азы сыххӕстмӕ. Фӕлӕ йӕ ауадзынӕн бахъыгдардта коронавирусы пандемия. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз фӕндон рахастой, цӕмӕй хъазой олимпион методикӕмӕ гӕсгӕ дыууӕ хатты фембӕлды онг. Турниры финал уагъд ӕрцӕудзӕн цыппӕрӕмы. Ерысты хайад райсдзысты 26 адӕймаджы. Турнир уагъд цӕуы йӕ хайадисджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр ӕмӕ тыхджындӕр хъазджыты рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны сфидаргонд цӕугӕ къубок рамбулыны фӕдыл турнир фыццаг хатт уагъд ӕрцыд 2015 азы. Уӕд ерыстӕ уагъд цыдысты сӕрибар пирамидӕмӕ гӕсгӕ. Челкъоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.